Kan video a rak kan zoh tawntu nan dihlak cungah kan i lawm. Tu zong kan pa he biaruahnak kan van nei lai. Kan pa, tuten ah zeidah sharing na van kan tuah lai khakha chim ding in ka van sawm. Se ṭha kai lawm. Tutan ah hin sharing van tuah ka van duhmi cu ni 40 le kum 40 timi kong maw? Mah te cu van share ka duh 40 day and 40 year timi kong te kha. A ruang cu kan hnuzarh kha Easter Sunday si. Easter Sunday cu kan theih bantukin Jesuh Khrih a thawh ni si. Bible kan zoh tikah Jesuh Khrih kha a thawh hnu in khan ni 40 chung vawlei ah a um rih ti kha kan hmuhmi a si. I a hlan lio dirhmun in khan kan van zoh a si ahcun tu he Jesuh Khrih a thawh hnu khan ni 40 chung kha vawlei ah a um rih lio a si kan ti lai cu. Cucaah cun kha kong he pehpar in khan ni 40 timi le kum 40 timi 40 day 40 timi te khi zeidah a meaning a sullam zeidah symbolic a si zeidah a duhnak a si timi te kha tutan ah hin tlawmpal te keimah ka si khawh tawk kan mu hika hin sharing tuah kan van duhmi hna a si. I hi kong he pehpar in hin Rick Warren nih The Purpose of Driving Life timi zong ah khan a ṭial i mah kha Rick Warren nih a ṭialmi cu hi cauk he ni 40 chungah rel dih dingin a ṭialmi si. I hi a ṭialmi chungah hin a van langhtermi cu zeidah si ti si ahcun hika hin ni 40 timi kha a van langhtermi cu a pakhatnak ah Noah chan ah ni 40 chung ruah a sur timi mu. Cun Moses zong kha ni 40 chung Mount Sinai ah thla a camnak mu transform a tuahnak cu khawh cun Israel mi hna nih khan Hebrew mi hna nih kan i 40 chung promise land luhnak ding caah mu spy an tuahnak kong David zong kha Goliath nih ni 40 chung challenge a tuahnak kong Elijah zong kha ni 40 chung mu khual a tlawnnak harnak a tonnak kong cu khua cun Nineveh khua zong kha ni 40 chung ralrinnak Pathian nih Jonah hmangin a peknak kong mu cu khua cun Jesuh Khrih zong kan i 40 chung wilderness tupi chungah thla a camnak ti bantuk cu khua cun the disciple were transformed by 40 day with Jesus after his resurrection mu the next 40 day will transform your life. Okay, kha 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 hi Rick Warren nih a ṭialmi chung zongah khan kha pawl kha ni 40 a biapitnak kong kha a van chim. Ni 40 chung ve bantuk khan chapter kha a van tuah i hi cauk hi ni 40 chungah van rel dih ve ding khan a van tuahmi kha si. Si ni biak lak ati mana chak te hi van tha ngai tu khan na van chim chak na te khan na van kan piak khong hamo. Ah se hi cauk cu hi hi te hi se mo The Purpose of Driving Life ti a si i nei rih lomi nih cun mah hihi rel awkah a ṭha ngaimi a si. Zei ruangah ti si cun kan nunnak lam an kan hmuhsaktu a si. Hi hika zong a van timi cu ni 40 nih hin na nunnak cheng an tuah lai, thlennak an tuah lai timi kha a van ṭial hnawhchan si i ni 40 timi 40 timi te kha a meaning le a symbolic te tu kha ka theih tawk in Rick Warren nih a ṭialmi chungin siseh keimah nih a dangdang Bible a sining scholar pawl nih an chimmi hna si hna seh kha pawl kha ka van khomh suatmi kha mah te tu ka van chim khawh ka van zuam lai i. Okay. Bible cacang zong he ka van la tuk lai lo. 40 day a biapitnak tu kha ka van chim ko lai. I 40 timi a biapitnak cu 40 timi Pathian nih a hman ning dan cu trial Lai holh in cun trailer kan ti tawn le trailer cu thil a van can tak hlan i trailer Lai le cun video kan piah tikah trailer kan ti tawn le a sual lam cu a video van zoh taktak hlan ah trailer a van chuak tawnmi kha kha bantuk kha a si. Hi 40 day nih a langhtermi cu trial mu trial period a si cu khawh cun preparation i timhlamhnak cu khawh cun hneksaknak mu cu khawh cun sual ngaihchihnak ti bantuk pawl mu kha bantuk hrangah khan hi 40 timi number hi Bible nih hin a hman. Cucaah cun hi 40 timi hi a sullam a um tuk timi te kha van chim ka duh. Cucaah cun hi 40 he pehpar in atu lio he a hram a thok ka chim bantuk in khan Jesuh Khrih vawlei ah a um lio a si kha lio chan khan kan van chim ahcun cucaah cun hi 40 day timi te hi tutan ah hin van hrawmh kan van duhmi hna a si. A pakhatnak ah Bible ning te khan kan van zoh lai. A pakhatnak ah 40 day kan van hmuhmi cu Noah chan ah khan si. Noah chan ah khan a si i Noah chan ah khan ni 40 le zan 40 ruah a sur timi kha kan hmuhmi a si. Cu khawh cun a pahnihnak ah kan van hmuhmi cu Abraham chan ah khan Abraham nih Sodom le Gomorrah cu an sual tuk tikah khan Pathian sinah ngaihthiamnak a halpiak hna. Kha lio ah ngaihthiamnak a halpiak hna lio ah khan kan hmuhmi cu number a thokmi kha hi mi hna hi khua mi hna sin cungah hin nangmah an bochan mi an zum mi hi 50 tal an um si cun na ngaithiam hna lai maw timi kha a hal. Le kha tikah khan an um lo. 50 in 40 in 30 in 10 tiang a ṭum. Le van chim duhmi cu a van otmi kha 50 in a ot. A donghternak kha 10 a si. Cucaah cun kha 50 in 10 karlak kha kan van zoh tikah khan zeizah dah a si ti si cun 40 a si, 40 mu. Khate kha 40 a sinak a pahnihnak ah van langhter ka van duh. Cu khawh cun a pathumnak ah cun Isaac kha mu, Isak kha mu. Isak kha Rebecca a ṭhit lio ah khan kum 40 a si timi kha Baibal ca nih a langhter. Cu khawh cun a palinak ah kan van hmuhmi cu Jacob kha a thih tikah ti si. Jacob kha a thih tikah ni 40 chung bak an ṭah ee ti si. Mah kha Jacob nun ah kan hmuh. Cu khawh cun a panganak ah ka han note kai van lakmi hi a panganak ah kan van hmuhmi cu zeidah si ti si ahcun Moses mu. Moses kha a nunnak he ṭhen thum in ṭhen a si. Egypt ram ah khan a ṭhang. Egypt ram ah a ṭhang i fim cawnnak, fimthiamnak vialte zong kha Egypt ram ah khan a cawng. Kha a cawn chung vialte kha kum 40 a si. Kum 40 a si le kha khawh khan Egypt ram in khan Israel mi pawl kha a chuahpi hna. O kha a chuahpi hna hlan ah khan zeidah si ti si cun Midian khua ah khan mi kha a thah a thah kha maw a thah tikah khan a zam. A zam i kha te khan Midian ah khan kum 40 chung khaka khan a va um. Pathian nih training a pek kan ti lai cu. Khaka khan tukhal bantuk khan a va um. Kha khawh khan Egypt ram ah khan a van ra. Egypt ram a van rat khawh ṭhan hnu ah khan a nunnak kha kan van zoh tikah kum 40 chung a nung rih. Kum 100 le kum 20 a si ah Moses cu a thi timi kha kan hmuh. Cucu a nunnak kha 40 40 40 in khan ṭhen thum section in ai ṭhen. Kum 40 mu. Cun 40 day ti a si ah khan cun 40 day kha tlang cungah khan voi hnih tiang kha caan a hmang timi kha 40 day zong kha kan van hmuhmi si. Cu khawh cun Israel mi pawl kha Egypt ram in an van chuah tikah khan zeidah kan hmu ti si ahcun Moses nih khan Kanaan ram kha va zoh va ngiathlai ding in khan minung 12 kha a thlah hna ti kan hmuh. Kha minung 12 a thlahmi hna chungah khan Kaleb le Joshua lawng nih khan a hi miphun hna cu kan tei ko hna lai an ti cu mu. A dang pawl nih cun a an lian tuk kan tei hna lai lo an ti. Le kha spy a va thlah hna i spy an tuahmi kha ni 40 chung a si. Ni 40 chung mu. Cu khawh cun kha lawng kha si loin Caleb zong kha kha spy ka tuah ding ah ai va thawh tan kha kum 40 bak a si. Kum 40 a tlin lio te mu. Mah kha kha a si. Cu khawh cun kha tikah khan Pathian kha a lung a tling lo. A lung a tling lo i cu tikah Bible ca kan zoh cun number mu number a ngan 14 a hme 34 ram kha nan hung ngiatthlai ni zat khan ni 40 ni khat caah kum khat nan ṭhat lonak kha nan in lai. Kum 40 cun ka lunglawmh lonak kha zeidah a lawh ti kha nan hngalh lai a ti cu. Kha ni 40 ngiatthlainak a va tuah hna. Kha tikah an zumhnak a der. An zumhnak a der tikah mah kha Pathian ai lawm lo. Cucaah cun hika hin Pathian nih dan a tat hna. Dan a tat hna le ni 40 ngiatthlainak an tuah bantuk in khan nikhat kha kum khat khan in khan dan a tat hna i kum 40 chung wilderness chungah khan tupi lakah khan vah vaih ding in khan Pathian nih khaka khan dan a tatnak hna kha a si. Cu khawh cun zeidah si ti si cun Kanaan ram an van luh khawh ṭhan hnu zongah khan Israel mi hna kha Pathian bia maw an ngai lo, Pathian an cungah ai lawm lo. Cu ruangah cun Babylon khua ah sal an tannak zong kha kum 40 sal an tang timi kha kan hmuh. Cu khawh cun just timi biaceihnak ah khan kan van hmuhmi cu zeidah si ti si ahcun Othniel nih hin kum 40 chung daihnak te hin a hruai hna timi kha kan hmuh. Cu khawh cun a pahnihnak ah Deborah Deborah nih hin kum 40 chung a hruai hna dai tein. Cu khawh cun Gideon chan zongah khan kum 40 chung bak a si. Cun Samson chan ah khan Pathian bia an ngaih lo ruangah Pathian nih dan a tat hna i kum 40 chung bak kha Philistine kut tangah khan sal an tang timi zong kha hmuh khawh a si. Cu khua cun a panganak ah Eli chan zong ah khan mu Eli kha Pathian bia ngai lo cu. Kha tikah khan kut ka hram ah a tlu le a thi colh timi zong kan hmuh. Kha khan 40 year mu dantatnak an tonnak zong kha kan hmuh. Cu khua cun siangpahrang timi king chan ah khan kan van hmuh ṭhanmi cu 40 he pehtlai in David chan ah khan kan van zoh a si ahcun David kha Israel mi pawl kha Philistine a simi nih khan an van challenge peng hna. Goliath nih khan zing he zan he a van sing khomi hna kha ni 40 le zan 40 a si. Kha 40 mu. Cu khawh cun David nih hin ram a ukmi he kum 40 chung bak a uk. Kum 40 a uk. Le David nih siangpahrang a thawknak he siangpahrang ṭuan ai thawknak he kum 30 a si. Jesuh Khrih zong nih tipil a in khawh hnu in ministry ai van thok bak he kum 30 a si bak in khan ai thok. I cu cun Bible khi a lu le a taw mu hi te hin kan van peh ton tikah khan David nih rian a van thokmi le Jesuh Khrih nih rian a van thokmi zong ai pehtlai. Cu khawh cun Jesuh Khrih cu David tefa in a van chuakmi a si cu mu Bible ning in khan kan van zoh a si ah khan cun kha bantuk te kha si. Cu khawh cun a pahnihnak ah king chan ah hin Moses timi mu amah zong nih hin 40 year a rul ve. Cu khawh cun Solomon zong nih hin kum 40 bak kha a van uk ve. Cu khawh cun Solomon khawh in khan Solomon a fapa Johos zong nih hin kum 40 uk ve timi kha Bible ca chungah kan hmuh. Mah kha king chan ah cu khawh cun prophet chan ah kan van zoh a si ah khan cun Elijah kha Nile prophet pawl hna kha van thah hna tikah khan thah ding in khan an van ti cang cu mu. Kha tikah khan kha a zam i harsatnak a tuarnak kha a zamnak kha ni 40 chung a rau. Le kha bantuk pawl kha van si le van chim duhmi cu ni 40 timi hi trial period harsatnak period zong a si. Le next ah prophet ah kan van hmuh ṭhanmi cu Jonah. Jonah chan ah khan kan van hmuhmi cu Jonah nih khan Nineveh khuami pawl kha ni 40 chungah nan sualnak in i ngaihchih u timi kha a ti hna. Nan i ngaihchih lo cun Pathian nih hi khua hi a hrawh lai timi kha tlang a aumi a si. Cucaah cun mah kha zeidah a si ti cun repentant a si, sual ngaihchihnak. Le hika zawn ah cun ni 40 hi sual ngaihchihnak a si. Kha te ah khan Nineveh khuami hna nih Jonah a bia cu an van ngaih tikah khan rawl ul in thla an cam. An angki an thlek, buri an hruk kha khan thla an van cam tikah khan Pathian nih a ngaihthiam hna. I ni 40 hi repentance sual ngaihchihnak lawng salong khan transform i tuahnak period zong a si. Mah te kha kan van hmuh khawhmi si. Cu khawh cun mah vialte ka van chimmi ni 40 le kum 40 kha Old Testament chungah kan van hmuhmi si. New Testament chungah kan van hmuhmi cu zeidah si ti cun Jesuh Khrih John the Baptist nih tipil a van pek hnu khan rawl ulh dingah khan ni 40 caan a hmang timi kha kan hmuh. Kha khan Satan nih a tukforh ning dan te pawl mu kha kha zong kha kan van hmuh. Cu khawh cun Jesuh Khrih zong nih ni 40 caan a hmanmi hi kan van hmuh ṭhanmi cu Jesuh Khrih a van thi le atu Easter Sunday kan timi kha mu a van thawh ṭhan hnu ah khan vancung ah kai colh loin ni 40 chung hi vawlei a um rih. Le kha ni 40 chung hi vawlei a um chungah khan a biapi biapi deuh timi pawl kha mu kha bantuk te kha tampi a tonmi hna kha kan van hmuhmi si. I ni 40 tu kha ka van focus mi a si. Cu khawh cun kha chung zong ah khan kan van hmuhmi cu Moses zong kha tlang cungah khan Sinai tlang ah khan thla cam cu mu. Elijah zong Elijah zong kha a si ṭhiamṭhiam ve cu mu. Kha tikah khan zultu hna nih Jesuh Khrih he tlang an kai lio ah khan an van hmuhmi cu Jesuh Khrih le Elijah le Moses kha tlang cungah khan rang cuar in mu an van langmi kha an hmuh cu. Kha tlang te ah khan Jesuh Khrih he khan hmunkhat te an van lang ṭhan. Hi ni 40 hi Pathian nih a mi hna sual ngaihchihnak siseh, transform i tuahnak siseh, cu khawh cun testing a tuahnak hna maw kha kha si. Nihin ni caan zong ah hin zumtu tampi ni 40 chung thlacamnak timi tete zong kha maw an nei ṭheo tawn. Kha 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 vawlei cung i sualnak vialte testnak vialte kha tei khawhnak ding caah hin ni 40 hi Bible nih a langhter ning ah hin a biapi tukmi a si timi te kha tutan ah hin sharing kan van tuah duhmi hna a si. Okay. Se tuzan rak kan chim hi a ṭha tuk. Pumpak cio ah pakhat kan nunnak cio thazaang kan lak ṭheo ti zumhnak ka ngei. Sia cun mah hi na bia pepar in ti Israel miphun kha mu ni 40 lawng harnak ding ko kha zei ruangah dah kum 40 harnak an in cun Kanmah Laimi zong hi te Pathian nih thimmi kan si ve. Cun kanmah Laimi zong Israel miphun he kan i tahchunh lengmang. Zeiruang dah kanmah Lai miphun zong harsatnak hi mu kan ton timi te kha ka van Se se se. Ṭha ngai mi biahalnak a si. Mah hi hi se na biahalnak kha zeitindah kan leh lai ti si ahcun se keimah pumpak ruahnak mu ṭha te zong tling te zong kan ret kho lai lo. Kan leh ning dan zong he dik lo kho men. Si si. Le hihi ruah ding a tampi. Israel miphun hna hi Pathian nih thim miphun an si le an tuanbia kan zoh tikah an journey hi harsatnak in an khat. Nihin ni tiang ah ral dohnak in an khat peng ko mu. Le Old Testament kha kan zoh a si ah khan cun ka ta khan kum 40 chung harsatnak an van tuar hnu kha hnu ah khan Kanaan ram kha an lut timi kha kan hmuh. Le na biahalnak he pehpar in hin kan nih Chin miphun hna zong he Pathian nih thim miphun cu kan si. Nain nihin ni caan ah Kawlram chungah Kawlram cu vawlei cungah sifak bik ti a si. Cu lakah cun Chin miphun hi a sifak bik kan si hoi. Zei ruangah dah Pathian mi kan si le a sifak bik kan si ti zong khi biahalnak khi a um ṭheo tawn i mu. Hal lo awk kha ṭha lomi a si. Le hi kong he hin pehtlai in hin Israel miphun hna zong Kanaan ram ah hin kum 40 a rauh hnu cun an lut ko i kannih Chin miphun hna zong hi nihin ni caan ah hin harsatnak kan tong i cu hlan tein a sifak mi kan si. Nihin ni zong ah ral kan do cuahmah. Democracy ram chungah luh kan i tim cuahmah. I a sifak cem zong kan si ko na tein Pathian nih thim miphun cu pei kan si cu. Cucaah cun Pathian nih thim miphun kan si bantuk in democracy ram chung van luhnak ding caah hin Pathian nih an kan hman te ko lai timi kha zumhnak cu ka nei. Bible ca he pehtonh in hin ka ruah lengmang ve tikah hin asanaten zei ruangah dah kan luh khawh lo le nihin ni tiang ah zei ruangah dah sifakmi le hi dirhmun hi kan si timi hi ka ruat tikah hin ka lung ah ka doh ngaimi pakhat cu a luan ciami 2014 hlan ah cun ca ka rak ṭial ngai cu online ah khan live forum te pawl chan hna cun Facebook hlan ah cun mu cu khawh cun 2017 19 hrawnghrang zong ah khan ka van ṭial pah i mu kha lio hrawnghrang kha zei dirhmun dah si ti cun kan ram kha democracy ram uknak tangah a um lio a si. Aung San Suu Kyi hruainak tangah. Cu hlan ah cun kan ram a sifak mu. CNA CNF zong kha kan support ngai hna. Naten uknak ai van thlen tikah khan mi tampi cu CNA CNF zong kan support ti hna lo. Le kan sining kan i philh rua tiah ka ruat. Cun ramdang i a kalmi te pawl hna zong he ramchung i a ummi pawl nih keimah nih ca ka ṭialmi hrimhrim ah an ka lehmi he ka zoh i ka in khawh lomi cu zeidah si ti si ahcun nannih cu refugee nan si ṭung lo ti bantuk maw? Refugee nan si ṭung lo, ram a zaam takmi ti bantuk in khan midang sin zongah an ṭialmi ka hmuh. Keimah nih ca ka ṭialmi chung lila hrimhrim zongah ca an ka lehmi maw? Kha bantuk ka hmuh tikah khan vai ka lung a ka doh ngai. A ruang cu aw Pathian nih hi tete hin lam kha lio caan te khan an kan rak hun piak i khoika ram dah ka phak la, holh zong thiam lo mu, khoi zeitin dah ka kal la le cuticun thil ka tuah la le US ram a ram thumnak ka va phan la le timi zeihmanh timhtuahnak le khuaruahnak neih khawh lo in te kha bu in kan ral ṭha ngai in cun Delhi Malaysia tiin khan kan kal. Kan kal le cuticun a ram thumnak kan phan. Le kha tikah Pathian nih lam an kan hun piak ve i Moses kha ka holh kho lo, kei cu ka holh a ti cu mu. Cu tikah Pathian nih nangmah aiawh ah biachimtu dingah Aaron kan thlah piak lai a ti cu. Cu ve bantuk kan nih Chin miphun hna zong kha holh kan thiam lo, Mirang holh. Asinain holh kan thiam lo nain kan caah khan holh lettu kha an kan chiah piak. Laimi tampi mu holh a thiammi an kan chiah piak. Kha bantuk tete hna zong kha Bible he kei cu ka tahchunh tawn i kha zong kha a luan ciami caan ah ca ka ṭial tawnmi a si. Kha bantuk pawl UN lei rian an kan ṭuan piaktu pawl mu hi pawl hna zong he Moses le Aaron bantuk pei kan miphun caah hin an rak si ve hi timi kha zong kha ca ka rak ṭial tawnmi kha si a luan ciami caan ah. Cucaah cun ka van chim duhmi cu a ram thumnak kan pehmi te pawl zong hi kan Laimi nih hin Pathian nih an kan on piakmi lam a si. An kan timh piakmi a si timi hi kan pemh lo. Zeimaw caan ah cun refugee zong nan si lo ang kan ti. Ram a zamtak mi ti bantuk, ram a daw lomi ti bantuk maw? Kha bantuk menmen zong khan bia kan chim. Cucaah cun Pathian nih an kan tinhpiakmi hi zeidah a si timi Chin miphun nih hin tampi nih hin kan pemh rih lo tiin ka ruat. Le nihin ni caan lamtu ah hin cun atu bantuk in Min Aung Hlaing nih uknak a van lak tikah hin aw a ram thumnak i a phanmi hna hi atu bantuk dirhmun kan van ton tikah maw bawmtu ding ah pe a si hi timi hi tam deuh nih cun kan van pemh cang tiin ka hmuh. Kan van pemh cang. Nihin ni caan ah hin ram thumnak ah chuak hna hlah usih law nihin i thil kan tonmi hi zeidah a va lawh hnga? Hriamnam zeitindah kan zalh lai, zeitindah kan doh lai? Kan doh kho nai sai la lo. Hi thil vialte hna zong hi Pathian nih an kan timhtuah piakmi a si pakhat. Cu khawh cun Kanaan ram ah lut kho lo ding in ni kum kum 40 tiang a sauhmi hna zong kha kan Chin miphun he hin connection ka van tuah a si ahcun kan Chin miphun hna nih hin hi harsatnak hi tuar hna hlah usih law Min Aung Hlaing nih uknak hi van la hlah seh law Aung San Suu Kyi nih democracy uknak lawng khan van pehzulh ko seh law ramdang ah a chuakmi Chin miphun le kan tampi cu mu a ting leng kan si cu mu kha tikah ram chung i a ummi nih hin ramleng a ummi thamtham cu ram a zamtakmi ram a daw lomi ti menmen lawng khan an ruah peng lai. Kha tak khan hmailei pi tiang an i nunpi lai an khuaruahnak ah. Kha bia kha an tefa tiang khin ro an coter hna lai. Kha tikah Pathian nih an kan tinhpiakmi taktak khi Chin miphun nih kan pemh kho lai lo, kan thei kho lai lo. Cucaah cun Pathian nih atu bantuk harsatnak a van chuahmi zong hi Pathian nih hin Chin miphun hna nih hin zeidah ka tinhpiak hna timi hngalh dingah mu hngalhfian dingah Pathian a hmual le a khuakhannak mu a dawtnak ti ko seh kha vialte Chin miphun nih hngalh khawh dih cikcek dingin hin hi Min Aung Hlaing nih uknak a lakmi zong he a laknak a si tiin ka ruah ko cu. Cucaah cun Kanaan ram ah Israel miphun hna an luh bantuk in hin kannih zong hi democracy ram taktak ah van luh caan he kan phan te ko lai. Sihmanhsehlaw biapi mi cu Israel mi pawl kha tingruk maw an si mah kha khualtlawnnak ah khan cun a rak kalmi kha an si cu mu. Asinain an zate in an lut lo Kanaan ram kha. An lut lo i Caleb le Joshua tefa lawng kha Kanaan ram ah an lut timi kha Bible nih an kan cawnpiakmi a si i cucaah cun kannih Chin miphun zong hi hitining cun i zoh si cun kan nung ko kan nung ko kan thih caan phak te kan thi ko lai. Sihmanhsehlaw Israel miphun Kanaan ram an luh bantuk in khan kannih Chin miphun hna zong hi democracy ram chung taktak ah hin kan va luh tikah hin aho te dah a lut hna? Kanmah chan hi kan lut kho hna maw? Maw kan pa le kan nu le chan pawl hi cu tampi an kan liam tak cang i maw? Ka van chim duhmi cu aho ho chan in khin dah kan va lut kho te hnga timi kha ruah awk a um. Kanmah chan zong in democracy ram chungah Kanaan ram chungah kan lut kho. A lut kho lo zong kan si. Pathian nih kan thinlung put le kan sining hi a hngalh dih i zei ri tiang khin an kan van khiah an kan khiah hnga maw? Khalam tu kha cu ka chim kho lo. Sihmanhsehlaw Bible he link ka tuahmi cu Kanaan ram ah Caleb le Joshua tefa lawng an luh bantuk in khan Israel miphun cu thimmi miphun an si dih ko cu. Sinain an zaten an lut lo. Lampi an thi dih. Kannih Chin miphun zong hi thim miphun kan si ko. Democracy ram chung taktak ah hin aho te dah kan lut hna maw? Kannih ṭhirual pawl zong kan lut kho hna maw timi hi mah hihi Bible he link in hin ka van tuak keimah nih ka ruahmi a si. Cucu a sa zong sa khomi a si. A sa zong sa lo kho. Asinain Israel miphun le Chin miphun kan tuanbia cu kan pehtonh lengmang mi kha a si. Cun Bible cu kan zumhmi zong a si fawn. Pathian cu a nung tiah a hram a thok in a dongh tiang Bible a hram a thok in dongh tiang kan zumhmi zong a si fawn tikah khan Bible ning tein khan khua kan cuanh ah khan Khrihfa mi caah cun a dik cem ko rua ti khan ka ruah caah khan Bible ning tein mah cucu ka van ruah ning a si i mu. Cucaah cun Kanaan ram luhnak ding caah hin kannih hrangah Kanaan ram ka timi cu democracy ram van luh ve nak ding caah hin Chin miphun dihlak nih aw Min Aung Hlaing nih hi uknak a lakmi zong hi kannih Chin miphun hna nih Pathian nih an kan tinhpiakmi pe a si hi. Pathian nih an kan tinhpiakmi le a dawtnak vialte a dawtnak zeizong te hi an zate in ka thei hna seh i fiang dih cikcek hna seh ti a duh ruangah a si tiin ka ruah. Kha kan i fian hlan chung paohpaoh kha cu wilderness ah tupi lakah khan sau lak te kha kan vahter rih ko men lai. Kan vah vaihnak zong cu a sau. Asana balte ni nikhat ahcun kan luh caan zong um lai i Chin miphun thawng in hin Kawlram zong hi thlennak mu a chuak te ko lai. Mi pakhat khat a si lo zong ah Chin miphun chung mi pakhat khat nih thil a van tuah ruangah khan kan lut lai ti kha sa lo in khan kan za tein Pathian lung kan ton tik ahcun Pathian planning kan hngalh tik ahcun Kawlram democracy chung pi ah hin kan lut te ko lai timi te kha Bible lei in ka van cuanh ning a si. Mah te cun na biahalnak he pehpar in keimah nih ka van hmuh khawh tawk siseh law. Si, ṭha ṭha kan i lawm. Siseh, a rak kan ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm.